Hello guys, welcome back to my channel. Jadi ini adalah squishy aku. Wira aku. Bukan squishy. Oke guys, jadi ini adalah slime aku. Ini yang nggak jadi. Oke, ini betul ya. Jadi guys, kita akan tes squishy yang slow. Ini nggak slow ya, nggak terlalu agak. Ini nggak slow. Ini sedikit. Ini nggak terlalu slow, agak slow, sedikit slow rising. Ini yang paling slow ya guys. Excuse me. Jadi guys, ini tadi apa sih slime aku yang baru buat dari sisa-sisa lem. Dan ini banyak slime yang bagus. Jumbo. Ini agak jumbo ya guys. Kenapa itu bagus banget? Ini spatula untuk buat slime. Kalau buat slime ya guys. Nggak boleh. Oh my god, diambil squishy aku guys. Coba aku lupa. Oke. Ayo lagi. On the weekend. Ini lagi hari Minggu ya guys. On the weekend banget nih. Itu slow. Kamu ini bayang bagus banget guys. Ini hampir kembar, cuman jadi guys, jangan lupa nonton channel berikutnya ya guys. Bye.